Tšau, tšau, sõbrad, ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on meil meeletult põnev päev, sest täna me hakkame testima, katsetama, eksperimenteerima. Maybellin inimesed olid niivõrd kenad ja panid mulle teele ühe armsa pakikese. Nagu ma aru sain, on need nende uued tooted, mis peidavad end siin pakikeses. Nende pakendite järgi vaadates tundunud asjad kõik üliägedad ja ma nii väga tahan juba neid teiega jagada ja muidugi ka ise proovida. Ma tunnistan ausalt, ma ostan meigi asju suht harva, sest ma kasutan need kõik alati täiesti viimase tilgani tühjaks ja ma ei katseta eriti palju, sest ma jään alati kindlaks mingitele kindlatele asjadele ja ma ei raatsi lihtsalt katsetamiseks endale asju osta, seega on mul super hea meel, et Maybellini mulle selle armsa pakikese teele pani. Ma arvan, et me võiksimegi aga kohe peale hakata. Ma usun, et te olete Babylipsi toodetest varem kuulnud. Nüüd on neil aga välja tulnud huulepalsamid. Enne seda, kui ma neid tooted endale hakkan peale kandma, katsetama neid kõigepealt enda käsi varve peal ja esimese toonina katsetama ära sellise tooni nagu Pink Aboo. Nagu te näete, siis tegemist on sellise üsna hele roosa tooniga. Lõõrnab nagu mannavaht. Ma arvan, nad ei tahtnud, et see lõõrnaks nagu mannavaht, aga mulle meeldib mannavaht. Nagu te näete, siis tegu on tõsiselt ele roosa värviga. Ma arvan, et see on siuke mõnusalt suvine toon. Hästi kerge. Ta ei ole üldse selline nagu kleepuv, hästi pehme on huulta peal. Teise toonina, mis tundub eriti huvitav, kasutame ära siukest nagu Top With Me. See tundub siuke nagu nude. Tal on ikkagi rohkem sellist pruunikamat tooni sees. Taaskord tegu üsna heleda värviga, küll aga mulle tundub, et temas on nagu rohkem sellist pigmenti või tugevust kui eelmises selles Pink Aboos. Eks siis ta annab nagu rohkem heledust huulele juurde, siukest tõsist nagu nude vibe'i. Viimaseks on meil siin selline nagu Fuchsia Flicker, eks siis toon on tõesti üsna erkroosa. Siin on glitterit väga palju sees. Ma arvan, et seda on hea kasutada mõne teise värvi pealekki. Üsna läbipaistev, jah. See meenutab mulle väga selliseid huuleläike, mida ma kasutsin, kui ma olin palju noorem. Tal ei ole nii-öelda värvipigmenti sees, vaid tal on siuke armas sädelus. Nii et ma arvan, et see Fuchsia Flicker on kindlasti noorematele teist hea valik. Kuna me aga juba huulte teemal siin pikemalt lobisesime, eks ole, siis võtame ette kaks toodet, mis tunduvad mu jaoks mega põnevad, sest te teate, kui palju ma huule värve armastan. Need on mul totaalses kinnised, eks ma ei tea, mul on tõesti väga palju huule pulkasid. Ja Maybelline on mulle teile pannud siis nende kaks uut huule pulka. Mulle tundub, et üks neist on nende uus Color Sensationali sarja huule pulk, toonis Vivid Rose, number on tal 904. Hästi ilus selline erkroosa lõhna, mega hästi lihtsalt. Oh my god. Ma arvan, proovime selle kohe siia käe peal ära. Kergelt sügav, aga samas siis kerkroosa toon. Mul üks selline endal on ka. Need on ühed mu lemmikud toonid. Isse ma lihtsalt armastan uusi huulepulk, sest neil on ikka veel see ülihea kuju, millega on nii lihtne huuli värvida. Ei pea pintsilitega midagi kasutama. Aga selline ta siis sai. Minu mõnest siuke hästi kena klassikaline toon, ta oli hästi siuke kreemes. Aga nüüd võtame ette selle toote, mis on mu jaoks eriti põnev. Tal on mõnus siuke matt kest ümber, matt kere. Ja ta on siis matt huulepulk, toonis Rich Ruby ja number on tal 968. Ta on selline sügav punane. Ma ei tea, mis värk mul nende meigi asjade nuusutamisega on. Ma ei tea, no peab hästi lõhnema, muidu ei ole ju nagu meeldib peale kanda. Okei, palju tumeda. Okei, see on üli pigmenteeritud, eks siis ta kandub lihtsalt koheselt huultele. Üli mõnus. Ma pean ütlema, et mulle hullult meeldib see toon. Üli mõnus, siuke kuidagi sügav roosine, siuke mõnus tume punane. Võtame siis sellise toote nagu Colossal Kajal Kajal. Sorry, ma ei oska öelda seda. Maybelline The Colossal Kajal 12 Hour Extra Black. Ehk siis see on meil ekstra must silmapiirats. Ja avame ta.
väga ägeda applikaatoriga. Mina kasutan tavaliselt sinu pliiatsid siis niimoodi, et ma kannan teda natukene siia ülemise ripsmepiiri äärde ja ma ei jätta teda kunagi nagu niisama lihtsalt kriipsuna, kuna minu mõelest mul eriti selline laineri stiil nagu ei sobi, vaid ma ajan ta kergelt siis selline väikse pinsliga laiali. Very smooth. Ta on selline pehmeks, vaadake, ma saan ta niimoodi laiali ajada, on ju. Mis on minu jaoks oluline? Ma ei tea, kas nagu päris maailmas ka inimesed niimoodi teevad või on saanud mingi minu teema. Pole öelda, kui keegi veel niimoodi teeb. Mul ei meeldi nagu sellepärast eriti musta lauvärviga jamada, et kipub nagu pudenema ja mul ei meeldi see, see on halb. Kuna tal on see hästi väike ots, siis tõesti ta pääseb täiesti siia ripsme äärde. Kuulge, mulle täitsa meeldib see värk siin. Minu mõelest ta läks üli mõnusalt sujuvalt laiali ja selline kerge, tume lukk nagu silma ääres soovib minu mõelest üli hästi selliste sügavpunaste huultega. Väga sõike müstiline lukk minu mõelest. Aga nüüd on mul teile esitleda ka uus Maybellini ripsmedush, mis on The Colossal Go Chaotic. Kuna mul on praegu pikendused, on ju, siis kasutame ära minu alumise ripsmeid, mida on muidu never ei värvi, aga täna on siis nende kord sarada, on ju, ossa. Ma ei tea, kas see on lihtsalt nagu mingi disaini element siin või? Ma ei ole mingi iluplogiga, on ju, palun vabandage. Ma nüüd panin põhimõtteliselt vist kaks kihti peale. Ta oli see hea, et tal on selline hästi väike see ripsumharja otsik, ehk siis sellega on lihtne pääseda siia. Aga teate, ma ütlen ausalt, ma ei oska nagu ripsmedushe hinnata. Mul on hea meel, et mul on see olemas, sest et mingi hetk läheb mul seda kindlasti vaja. Ja ta näeb suht sõike wonky, suht sõike ägenem välja ka. Nüüd viimaseks, aga mitte kindlasti hapu viimaseks, ha-ha-ha-ha. Head naljad, Liisa. On mul teil näidata kaht uut Maybelline Colorama küünelakki ja näevad nad välja sellised. Lubab siis see küünelakk end kuivatada 60 sekundiga lausa. Sorry, ma jälle nuustasin seda. Kuna minuga on aga tegelikult selline lugu, et mina tavalist küünelakki ei kasuta ja kasutan hoopis kodust keellakki, siis minul endal nende küünelakkidega mitte midagi teha pole. Ja sellepärast tahangi ma need kellegile teist ära anda. Kui te soovite endale neid küünelakke võita, jätke aga alla kommentaaridesse väike märge selle kohta, et te soovite neid küünelakke endale võita. Ja ma arvan, et ma loosin võitja juba mõne nädala jooksul välja ja saadan siis need lahedad küünelakid teile koju ära. Tänaseks aga minu poolt kõik. Tore, et minu videot taas kord vaatsite. Visake sellele videole palun kindlasti kõik pöidlad püsti, et me saaksime ikka Maybellini toredatele inimestele tänusõnad teile saata. Kui te aga ei ole minu kanali jälgija, siis kindlasti võite ka seda subscribe nupukest, kui te soovite veel minu kanalil videosid näha. Ja tänaseks ongi minu poolt kõik. Näeme teiega järgmine nädal jälle. Tšau!